ХӀай сан ваша, муьлхха а къонахчун дозалла ду-кх хьо санна ваша хилар. Иштта ваша ву-кх хьо хьайн муьлххачу вешина хьо бахьана долуш тӀе эхь доуьйтур доцуш. Я цкъа а хьайна яккха вон цӀе йитина, хьой бахьана долуш цхьаммо юьхьлечкъо езар йоцуш. ХӀай сан лераме ваша, воккха вуьй со хьо хиларна, сайн де эшча улле вала а, гӀаддайначохь куьг кховдо а. Хьоьга бовзийта йиш ю сан сайн лаамаш а, сайна ца тайнарш а. Хьайна сох ца товш хӀума даьлча оьгӀазло совъяларх, цхьаьнгге а кхечуьнга йовзийта йиш йоцу ас хьайга йийцина къайленаш гуш ца йоху ахь сан. Сох дийлина гӀалаташ я тӀех ца детта ахь. Нахалахь сан сакхташ дагардеш ца лела хьо, муьлхха а дега лаам хьайга бийца йиш ерг а ву хьо. Муьлхха а сингаттам самукъа хьайца декъа йиш ерг ву хьо. Ткъа ас муха бийр бацара цу Далла хастам?